Mantap gila bro. Suaranya kagak ada ininya sama sekali, nggak ada apa namanya, nggak ada sember-sembernya. Mantap bro. Oh. EMP motor mantap. Oke bro, jumpa lagi dengan EMP motor bro. Kali ini EMP motor barusan pemasangan klakson kaleng kongwan ya. Yang dimaksud kaleng kongwan adalah klakson ini bro ya. Itu kenapa saya bilang kaleng kongwan, karena bungkusnya ini yang kemarin saya review bro, nih ya, kaleng kongwan. Oh, makanya saya bilangin apa namanya, saya namain aja klakson kaleng kongwannya. Yang merek JVR kemarin udah pernah saya review barangnya, dan ini kebetulan lagi ada yang pasang di motor Vario ya. Oke, sekarang kita tes nyalanya. Wah, mantap gila bro. Suaranya kagak ada ininya sama sekali, nggak ada apa namanya, nggak ada sember-sembernya. Mantap bro. Oh. Ini nenek-nenek kalau diklakson pakai ini bisa langsung mokat ini bro. Oke banget deh, oke, recommended tuh. Mantap ya, nggak mengecewakan lah. Dah, jangan banyak-banyak, takut diomelin tetangga ya. Pokoknya suara dan bentuknya seperti ini. Warnanya juga elegan, warnanya dia chrome, dan suaranya gila, nggak kalah sama Denso bro. Jadi bagi akan-akan yang mungkin kepengen pasang klakson yang seperti ini juga, silahkan dilihat di deskripsi videonya. Alamat workshopnya sudah disertakan di situ. Tapi mohon maaf, ini belum dijual online karena stoknya belum banyak. Oke ya bro, cukup sekian reviewnya. Terima kasih dan mantap.